COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah kan kut thiang te kan i ṭawl lai? Kan i ṭawl tikah a tlawm bik second 20 i ṭawl ding si lai. Cun kan kut a cunglei tiin kan kutdong in kan siapi kan kut karlak cun ka tiang hi ṭawl si lai. Tiin tiin thiang tein i tleuh ṭhan ding. Kan i tleuh dih in khan kan i ṭawl dih in khan towel a thiangmi silole tissue thiangmi in i hnawh ṭhan ding. Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan i tlaih hna. Tutan Hakha Net nih thawng kan rak chim dingmi tlangpi ka rak chim lai. Tedim khua pengkomh ngahnak ding kan tawlrel cuahmah lio a si tiah Chief Minister Salai Lin Luai nih a chim. Kalay University ah facility quarantine in a ummi minung panga taza an cuai hna. Sangthar sanmi August ni 15 tiang ah tangka a thaw lomi cu chuh ṭhan an si lai. Chin ramkulh chung pengkip le a lenglei in MP palai aa cuh dingmi minung fehternak CNLD CEC nih a fehter. WFP bawmhnak in Palawa khuachung ah a vui hnihnak bawmhnak thilri a phan ṭhan. Falam peng Valhlei saknak kongah mizapi nih an theithiam lo tiah CM Salai Lian Luai nih a chim. Tualsung thawng ka rak chim lai. Tedim khua pengkomh ngahnak ding kan tawlrel cuahmah lio a si tiah Chief Minister Salai Lin Luai nih a chim. Tedim khua pengkomh ngahnak ding kan tawlrel cuahmah lio a si tiah Chin ramkulh Chief Minister Salai Lin Luai sin in July 23 ah kan theih. Chin ramkulh Chief Minister Salai Lin Luai nih Chief Minister ka ngah le cangka in Tedim, Tonzang le khua dangdang ka tlawng dih hna. Tedim le Tonzang fonh in pengkomh ah ser ding hi keimah pumpak zong in ka lung a tling tuk. Keimah nih pengkomh peknak nawl ka ngei lo, a halpiaktu lawng ka si. Tedim pengkomh pek ding in kan tawlrel cuahmah lio ah a cunglei nih Matupi hi a hlan cozah nih an rak hal cangmi a si. Matupi pengkomh ngahnak ding in nan lung a tling maw an kan ti tikah Matupi nih Matupi si hna seh an ti. Palewa nih Palewa an ti khua dangdang zong an buai cio. Matupi hi cu a hlan cozah nih an rak halmi a si caah kan hal hmasa hna lai. A hnu ah khua dang kan in halpiak ṭhan hna lai kan ti hna hnu lawngah an mi tam deuh nih an lung a tling ṭhan. Kannih nih a cunglei ah kan halpiak hna i a cunglei nih Matupi cu pengkomh ah an pek cang tiah The Hakha Post ah a chim. Matupi pawl kha an khuachung pengkomh zung saknak dingah hmunhma an i cuh. Matupi pawl zong a sau nawn an buai. Myanmar ram President Pu Henry Van Ṭhio zong nih a kal hnawh hna i zapi lungtlinnak in a tuahpi hna. Matupi buaibainak a dih hnu in Tedim khua pengkomh ngahnak ding kan tawlrel. Cu lio ah Myanmar ram ruahnak petu Daw Aung San Suu Kyi ṭuanzang ah a kal i anmah tein pengkomh ngahnak ding an hal. Cun keimah zong nih ka chim ṭhan i nangmah cu halpiak kha na rian a si i pek le pek lo cu cunglei rian a si a ka ti. Atu zongah Tedim pengkomh ngahnak ding in kan tawlrel lio a si tiah Chin ramkulh Chief Minister nih a chim chap. Chin ramkulh chung ah hin pengkomh pali le khuapi pakua a um. Pengkomh pali hna cu Hakha pengkomh, Falam pengkomh, Mindat pengkomh le Matupi pengkomh hna an si. Kalay University ah facility quarantine in a ummi minung panga taza an cuai hna. Kalay University ah facility quarantine in a um liomi mino minung panga hna cu phung an ser ning in an um lo, dingrep in an um lo caah chawnhbar khawhmi zawtnak upadi pohmah 18 in Kalay ngandamnak zung nih July thla 21 ah taza an cuai hna tiah thawng kan theih. Tazacuai a tongmi mino minung panga hna hi Kalay University i thlalawng, innka le table tennis tuknak cabuai pawl an hrawh dih tiah kan theih. Hi kong he pehtlai in Kalay ngandamnak zung rianṭuan Dr. San Mawng nih atu i tazacuai a tongmi minung panga hna hi quarantine in an um chungah dingrep kan tuahmi an zul lo, sianginn thlalawng le innka ti bantuk an hrawh dih. Zudin a ngah lonak hmun ah zu an ding, an buai hna an chet. Hi bantuk in an um caah atu bantuk in taza kan cuai hna hi a si tiah The Hakha Post ah a chim. Kalay University ah quarantine in a ummi minung 74 an um i a tam deuh cu India, Tuluk ram in a rak tlungmi hna an si. Chonhbarh khawh zawtnak upadi pohmah 18 hi thlaruk chung thongthlak le tangka 50,000 dantat khawh a si. Sangthar sanmi August ni 15 tiangah tangka a thaw lomi cu chuh ṭhan an si lai. Hakha sangthar sanmi cu August ni 15 khi a hnu bik tangka thawh ding a si i a thaw lomi cu chuh an si lai. Cucu phung upadi kan sermi a si tiah Hakha Peng Sipin Committee Chairman Pu Ngun Vung nih July 23 ah a chim. Phung kan ngei, Aungbali an zuh ni in tangka thawh a si. July thla ni 15 hi a vi khatnak, July thla dih hi a vui hnihnak le August thla ni 15 khi a hnu bik tiin kan tuahpiak hna. A ruang cu vikhat ah a dihlak in an thawh khawh lai lo caah a ni caan kan thawnpiakmi hna a si. Asinain August ni 15 tiang i a tho lomi le pehtlaihnak zong a tuah lomi cu ka hmun ka duh lo a timi an si lai tiah phung kan sermi a um i chuh ṭhan an si ko lai tiah Pu Ngun Vung nih The Hakha Post ah a chim. Hakha sangthar sanmi hi nihin tiangah 4.09 billion dih in a ba in an tuah cuahmah. A dihlak dih ding ah an suaisammi hi 5.5 billion a si lai. Lamcawhnak, phahnak, tilihor tuahnak, ti le mei ti bantuk in a herhmi kha a ba in tuahmi an si caah August thla ni 15 tiang tangka a tho lomi cu chuh ṭhan an si lai tiah kan theih. Chin ramkulh chung pengkip le a lenglei in an phi palai aa cu dingmi minung fehternak CNLD CEC nih a fehter. Thonghnih kum 20 kum Myanmar ram thimnak ah CNLD party in Chin ramkulh chung pengkip ah MP palai aa cu dingmi le Chinram leng lei in ramṭhen le peng ah aa cu dingmi MP palai hna cu thonghnih kum 20 July thla 22 ah CNLD CEC nih fehternak a tuah i mizapi sin ah theiternak an tuah cang tiah thawng kan theih. Chin ramkulh chung leng in Sagaing ramṭhen Kale peng ah hmunli, Ṭhilin peng ah hmunkhat, Minhlah peng ah hmunkhat, Ngaphe peng ah hmunhnih le Tawngrunci peng ah hmunkhat an i cuh lai tiah kan theih. Cun Rakhine ramkulh Magway ramṭhen le Sagaing ramṭhen ah Chin Affair Minister zong an i cuh dih lai tiah thawng kan theih. Centre ah fehtermi MP palai hna cu a tanglei bantuk in an si. Kanpalet peng, Amyota Hluttaw No. 5 Salai Myo Chit, Pyithu Hluttaw Pu Pai Ki, Ramkulh No. 1 Pu Maung Nai, Ramkulh No. 2 Salai Tum Maung Hlah. Mindat peng Amyota Hluttaw No. 6 Pi Hung Yawng, Pyithu Hluttaw Pu Shwe Nai, Ramkulh No. 1 Mai Thun Ki, Ramkulh No. 2 Pu Mana Ki. Thantlang peng Amyota Hluttaw No. 10 Dr. Ram Hmun Lian, Pyithu Hluttaw Salai Van Bawi Lian, Ramkulh No. 1 Pi Siang Cin Thang, Ramkulh No. 2 Sia Rung Kaw. Falam peng Amyota Hluttaw No. 4 Salai Thiang Uk Thang, Pyithu Hluttaw Pu Hrang Kio Lui, Ramkulh No. 1 Pu Dawt Za Lian, Ramkulh No. 2 Pu Nathan Kap. Hakha peng Amyota Hluttaw No. 11 Dr. Ram Ceu Hnin, Amyota Hluttaw No. 12 Pu Sang Tin Mang, Pyithu Hluttaw Pu Robin, Ramkulh No. 1 Salai Van Chan Ceu, Ramkulh 2 Pu Siang Mang, Tedim peng Amyota Hluttaw No. 1 Pu Kham Lian Thang, Ramkulh No. 2 Pu An Shim Pau, Tonzang peng Amyota Hluttaw No. 3 Pu Thang Suan Pau, Ramkulh No. 2 Pu Benjamin. Palawa peng Amyota Hluttaw No. 7 Pu Ku Lin, Amyota Hluttaw No. 8 Pu Bu Thang Pai, Pyithu Hluttaw Pu Caw Nging, Ramkulh No. 2 Pu Zar Ni. Matupi peng Amyota Hluttaw No. 9 Pu Aung Lian, Pyithu Hluttaw Pi Lin Lin Thun, Ramkulh No. 1 Pu Ngai Sak, Ramkulh No. 2 Pu Zing Pa Mawng. Minhla peng Magway ramṭhen, ramṭhen Hluttaw No. 2 Salai Lah Min, Mindung peng Magway ramṭhen, ramṭhen Hluttaw No. 2 Salai Maung Min, Saw peng Magway ramṭhen, Pyithu Hluttaw Pu Ha Maung, ramṭhen Hluttaw No. 1 Pu San Hlah. Tawngdunci peng Magway ramṭhen, ramṭhen No. 2 Salai Shitu Win, Ngaphe peng Magway ramṭhen, Pyithu Hluttaw Salai Phu Nai, ramṭhen No. 2 Salai Maung Maung Khin, Ṭhilim peng Magway ramṭhen, Amyota Hluttaw No. 1 Pu Lin Thang. Kale peng Sagaing ramṭhen, Amyota Hluttaw No. 1 Pu Dai Cin Pau, Pyithu Hluttaw Pu No Tawk Kap, ramṭhen No. 1 Pu Chan Bik Lian, ramṭhen No. 2 Pu Thang Za Bawi hna hi an si. Chin Affair Minister ding Sagaing ramṭhen ah Pu Sang Tuam Thang, Magway ramṭhen ah Salai Thang Win Khaing le Rakhine ramkulh ah Salai Ting U hna an si tiah kan theih. Tainak a si. World Food Program bawmhnak in Palawa khuachung ah a vuihnihnak bawmhnak thilri a phan ṭhan. Kahdohnak ruangah thla tampi ei awk din awk ngei loin a ummi Chin ramkulh thlanglei Laitlang Palawa khuapi chung i aa dormi ralzaam hna caah le Palawa khuami hna caah World Food Program nih bawmhnak thilri tun 165 July ni 21 ah an phanh khawhter ṭhan tiah WFP lei in Saya Tha U Lin sin in thawng kan theih. Saya Tha U Lin nih thlanglei Laitlang hi mizapi nih nan theih cio bantuk in furpi ahcun lamsul lei hi a har taktak. Lamsul lei a har lawng si loin kahdohnak hi a chuak pah lengmang. Hi harnak hna cu hnu ah chia in minung le minung i dawtnak lungthin le i tlaihchannak lungthin he Palawa khuapi chungah kan phakpi khawh ṭhan. Hiti tluang tein kan phakpi khawhnak zong hi kanmah thilti khawhnak lawng si loin Chin ramkulh cozah bawmhnak thawng zong in a si tiah The Hakha Post ah a chim. Palawa khuapi chungah a phanmi WFP bawmhnak hi Palawa khuachung i minung thongli leng hna caah thlahnih chung nifatin eiding a nguh deih hna lai tiah WFP nih cathanh an chuahmi ah aa tel. Palawa khuachung ah a ummi chungkhar hna hi ral ruangah ṭuan awk ngei lo, chawlehthalnak hmun ngei loin an um. Hiti an um caah nifatin eidin lei lungrethei in an um zungzal. Minung le minung i dawtnak lungput te he bawmh le zuanhnawh an herh zungzal ko tiah WFP lutlai Stephen Anderson nih a chim. WFP lei in thonghnih kum 20 kum chungah bawmhnak thilri an phakpimi hi atu in a vui hnihnak a si. Hmailei zongah bawmhnak pek kan i tim rih tiah Saya Tha U Lin nih a chim chap. A vui hnihnak bawmhnak thilri a phanmi hi facang tun 2700, chiti pung 10,000, kalape tun 300, cite le changreu hna an si tiah kan theih. COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah mask ningcang tein kan i ṭet lai timi kha kan rak langhter lai. A bik ah mask kan i ṭet hlan ah hin in kan kut thiang tein kan i ṭawl lai. Kan i ṭawl dih in mask kha a hri tein kan tlaih lai i a color ai theih deuhnak kha a lenglei ah kan chiah lai. Cun ka hahnak kha a cunglei kan chiah lai i cun ka zawn khan ka zawn te kha kut in tongh lo ding si lai. Cun kan i phoih tikah khan ka zawn hri te lawng khan kan tongh lai i hmunthur pung ah khan kan hlonh lai. E mask kan i ṭet dih in khan kan kut kha thiang te kan i ṭawl ṭhan lai. Falam peng Varhlei saknak kongah mizapi nih an theithiam lo tiah Chief Minister Salai Lian Luai nih a chim. Falam peng Varhlei saknak kongah mizapi nih an theithiam lo tiah Chin ramkulh Chief Minister Salai Lian Luai nih July ni 23 ah The Hakha Post ah a chim. Chief Minister Salai Lian Luai nih Falam peng i Varhlei saknak kongah mizapi nih an theithiam lo. Varhlei hi a hlan an rak saknak in cun a sang deuh ngai. Asinain Varhlei chaklei ah lung le a dangdang ṭhanchonak rian kan ṭuan tikah hnawm pawl tam tuk a luang. Leivor le hnawm pawl tam tuk a luan tikah tiva chungah a khat dih. Thonghnih 15 ti lianh lio zongah Varhlei ah pe thum lian in a luang. Hi varhlei hi Hi varhlei hi kan rawl phurhnak ah hman bikmi hlei a si. Hi hlei hi fenh sual sehlaw Laitlang in a chuakmi rawl in cun thlakhat chung hmanh kan i cawm kho lai lo. Var tiva chaklei ah India ram lei le Tidim khua lei zong in rian a phunphun an ṭuan cio hna tikah thingkung nganpi a fenh peng i hlei a rawhter sual lai ti kan phang caah a si tiah The Hakha Post ah a chim. Cozah nih khuakip ah harnak a um sual lai tiin facang tun zanga kan chiah dih. Facang kan thir tikah varhlei hi a niam deuh caah mawṭaw ngan pipi nih kalnak ding an i harh ngai. Sakṭuannak lei Minister Win Khin he bia kan i ruah i hi hlei hi sang deuh in kan tuahpiak u ka ti. Cun Myanmar ram ruahnak petu Daw Aung San Suu Kyi zong nih hika lam hi cu ṭih a nung deuh tiah a ti ve. Sakṭuannak lei minister nih hleiṭhing hi cu amah ning tein um ko sehlaw a pawngah mah nakin period a sang deuhmi kan sak lai a ka ti. Ramkulh budget kan suai i kan tuahmi a si lo. Mizapi nih Chief Minister a ṭuan ruangah a duh paoh in tangka a tuah tiah an ka ruah. Keimah le sakṭuannak lei minister nih kan tuahmi a si. Hi hlei thar tuahmi zong hi tukum chung September thla hrawng ah ai lim kho lai tiah Chin ramkulh Chief Minister nih a chim chap. Hmuhning tawi ka rak chim lai. Mah fak le dimzu. Mah fak le dimzu ti bia kan Lai pupa nih an ngeih. Dimzu cu Lai tithawl nganpi ah an thlakmi zu khi a si. Cu zu cu a thaw ngai ko nain tithawl thlakmi zu hrat cu a rua zau tawn. Mah le mah i fak cu ai faktu caah cun ka a thaw in a nuam ngai ko. Midang nih caan sau ngeih an zuam tawn lo. Midang tu nih nangmah kha in fak deuh hna sehlaw nangmah zong a theitu zong an ka a thaw deuh lai i caan sau zong a nguh fawn ko lai. Johan nih Jesuh cu anih cu a ṭhangcho lai, kei cu ka ṭumchuk lai a ti tikah Jesuh zong nih Johan cu nuhrin lakah a ngan bik a ti ve. Sakhi zong khi a ngal ahcun zei a kop lo. A vun le a ruh lawngte a si ve ko khih. Mi a soiselmi le mi a tahmi cu soisel le tah an si ve ko lai i caan sau a nguh ve lai lo. Pupa bia ṭhiamṭhiam ah nemnem nih chaw ṭha, hluphlup nih chaw ṭhia ti zong a um. Cun nemziar biachim cu sang in kan cawi hna tiah fawh an ti cu. 1950 kum kua Zephai peng khawmpi cu Aibur khua ah tuah a si. Pu Ral Hmung, Pu Ro Thang le Pu Hrang Nawl nih pumh caan a si lomi ah ramkhel kong chimnak an ngei. Pu Ral Hmun nih a chim, a dih in Pu Ro Thang nih a chawn i Pu Hrang Nawl cu an ṭhuat chih len. Amah chim caan a phak tikah zeihmanh chim awk ka ngei lo. Ka hmai ah a chimmi pahnih hna chimmi kha a si ko a ti i a ṭhu. Mizapi an ṭin pah ah an i ceih thlulhmi cu atu te ah hin me pek sisehlaw Pu Hrang Nawl kan pek hnga tiah an ti thlulhmalh tiin Miroling Hrang Nawl cauk ah Dr. Hmuh Thang nih a ṭial. A biachim ah palhnak a tuah lomi cu mitling a si i a pum aa uk khomi a si. Ka nu zaangfah tein atu i nan fapa hi khi a chuah ka ngakchiat lio sining kong te tlawmpal na kan chim kho hnga maw? Si ka fale a ngakchiat lio cu amah hi atu ah a thinlung a thluak hi a tlam a tlin ti lo tikah khin zeihmanh kha chim awk khi a thei ti lo. Mah khakha a si i a ngakchiat lio te hi khoi kum 1983 ah amah hi chuakmi si. I makha ti khan kum le caan cu kan hong kal i sianginn te cu a vun kai i 1990 hin Hakha kan kai i Hakha kan hong kai ah hin tang riat Hakha hin a kai. Tang sarih tiang hi kan khua a kai. Cuticun in kan ṭhu kan dir kan caw kan caang i Hakha thongkhat le thonghnih le kum li ah thonghnih le kum hnih kum thum ah khan tang hra awng. Kan in thonghnih le kum li thok January thla khan in vei ah annih kha a vei lakmi kha sipuazi si i mungzua khan in thonghnih le kum li thla thok bak khan in a kal i mah khan campuai voi khat hmanh a phi manh lo. Thong thonghnih le kum li ma thla nili ah motor he khan an van i ṭaihmi kha si. I kanmah nih cun in kan pa hi lettama a si, kei hi zeihmanh tuah lomi khi ka si i innchung tang te khin thiam te khi ka hei tak i cuticun Hakha kan phanh hnu zongah a ṭhu dirmi khi kan si i siang te kha vun kai ko seh law nu le pa bantuk i rethei le sifak te lo thlawh thingphorh zungzal cu a si khawh lai lo caah hin tiah fangkhat hmanh ngeihmi ngei lo te khin in mungzua hin kan kaltermi kha si i thla hnih te lawng a von si ah khan mitihin motor nih a von ṭaih tikah cun in atu tiang hi kum 16 kum 16 leng kan si cang. Mah khakha ti khan tihin kan zohkhenhmi khi a si i nihin ni tiang ah hin in kan fapa hi hiti a dirhmun a si ko bu zong ah hin kei ka caah cun ka lung a ka lawmhtertu ka hna a ka ngamtertu fa khi a si i Bawipa sin i thla ka cam zong ah hin a caah thla ka cam zong ah hin aw Pathian kha tluk i a thi lai ti zoh ko mi hi tluk tiang na damter cang i pei nupi te ngei kho khin dir ṭhu dir kho seh law nihin ni kan nu le pa zong hi mahi kan si ko tikah khin in nu le pa hna nih khin hei thih ta ko si law kan thih hnu ah zeitik hin dah a ṭhut dir hnga timi zong ah khin in keimah ka thinlung le ka ruahnak khin cun in Bawipa nupi fate ngei kho i na dirter ding na ṭhutter ding a si lo si ahcun in kan hlan ah hin a nunnak hi la ko ti tiang hin a ca khin thla ka cammi te khi si i Cuticun a ngakchiat lio cu kum 20 le kum khat hiti ai tuah hin kum 20 le kum khat tling bak ah khin mi tihin ai tuah i atu 37 cu si cang i mah cu chung kha mah hiti hin a ṭhut hmun ah hin kan zohmi khi si ka fale. Asicun atu amah ca hin maw na thin a phanmi le na thin a phanmi siseh ma cun Mah titi nak mah mah ca nan thinphan mi hmailei a sining kong nan ruah ah khin Ka fale kan keimah ka thinlung ka, ka thin a phan bikmi cu a hlan i nu le pa kan thih tak ahcun in zeitik khin dah aho sin ah khin dah a va um hnga i ho a u a nau pe le par u le nau lawng kha an si caah khin in ho nih khin dah an von cawm te hnga ho nih khin dah an von zoh te hnga timi thinlung put khi cu ka thinlung ah hin um peng ko. Ka thin a phan bikmi cu a caah ka thin a phan bikmi cu a hlan ah kan thih tak sual lai timi khi ka thin a phan bikmi cu si. Asi cun aw tu na van chim bantuk khan hmailei caan ah bina hei thih tak ta ke va siselaw amah tein a dir khawhnak ding cu amah caan zeidah nan tuaktan piakmi khi um maw? Ka fale amah caah kan thih hnu ahcun zeitin kan tuaktan piak hnga ti awk zong khi A pa he zong hin kan thinlung zong khi kan ruahnak zong khi kan i chim kan i hal bal lo i asinain kan thih hnu ah khin zeitik hin dah a va um hnga i timi thinlung le ruahnak cu kan hei ngei i kan thih hnu ah cun in va nung seh kan hei thih ta ko si law va nung dam seh law zeitik hin dah a ṭhut dir hnga aho a u a nau nih khin dah an zoh hnga an cawm hnga timi tu cu kan thinlung ah cun a um i zeiti set khin in kan siter hnga kan ṭhut dirter hnga ti awk khi cu a ruah awk zong khi ka thei kho lo. Atu hi dah hitin hei dam lo sakaw inn ah hin an bawmh khawhmi hna rian hna khi um ve maw? Zeihmanh a kan bawmh khawhmi um lo. A kut tha a pumpi te khin a tha khi ai hninh tikah khin in a ṭhut hmun ah khin rawl ka pek. Rawl kha har ngai tein a ei. A ei pah zong ah khin a keu hna khi cabuai tangah thlak dih hei ti bantuk khin um i kha a ei dih khan in ka ka fim piak i haṭaihnak kha a ṭhut hmun ah ka pek ṭawlnak le vei vialte kha ka pek i mah khan duhsah te khan ai ṭaih. A caan ahcun a mit le a hnar hna khi khin ai sawh dih ti bantuk hin a um i zingka a thawhka hen in a tho i thla a cam. Ihkhun ṭum hlan ah khin thla a cam i thla a cam dih khan ben ap a tuah. Ben ap hna cu a tuah kho. Mah khan ben ap a tuah i mah khan a bawngbi kha ai thleng, angki ai hruk i tin vanpang tlaih hin a ra i zungput ah a zunzung. Mah khan a zunzun dih khan bizu kha hei i tlaih i tikhan ah amah te nih ti kha ai phonh i a hmai ai phiah. Mah ka khan amah kan conghhramh ning cu mah cucu si i amah te nih ai tuah khawhmi cu mah cu si. I rian tu cu zeihmanh khi a kan ti piak khawhmi, a kan bawmh khawhmi um lo. Vei ta atu bantuk in nan fa bantuk van si tikah hin pawngkam minung nih hin zeitindah atu bantuk hi an hmuh ning khi zeitindah an hmuh ning si? A si ka fale minung cu hihi a si tikah khin in mi tampi nih an hmuh chawnh ning ka zoh ah khin cun in khi mihrut bantuk hnachet bantuk i an chawnh an biak zong khi a um. Mah cucun in amah hi vei lio ah khan cun thong hnih le kum hra kum 12 thum lio hrawng ah khan cun vei ah pumh zong hi ka hruai law a kan ti. mah lio ahcun a hruai a rak har ngai te ma khan in kan rak hruai i kan pumhpi mah kan pumhpi hna ah khan in mi zei maw upa deuh nungak vei deuh te khi an si ko nain mah khi khin ah khan in a kal hna khi an cawn an nihsawh bantuk khin um i mah khakha hnu khan in ve biakinn kal zong duh ti lo. Hihi lam chuak zong hi a duh lo. Lam kan kan rak chuahpi ah hin khi kohkun hna khi lan kan siau kan hruai i a pa he hin orh ke in mah ah khan in ngakchia kum riat kum kua hrawng minung nih khin a kal hna kha an rak cawn. A ke hlan kha a rak hman lo tikah khan kan hruai bu ah khan mah hnu khan in atu cu mi kha kan vong tam deuh chin lengmang tikah khan ngakchia a hmu bal lo bantuk zong kha an tampi tikah khan an zoh peng. Mah kha khan in an a zei maw ngakchia nih cun an nih mah tikah khan in atu ahcun hi inn tual chuah zong hi duh ti lo. Mah ti khan in upa upa mifim zong nih khin in zeimaw nih khin cun zaangfak ngai bantuk khin in hei chawnh ko i mi zeimaw tete nih cun in mihrut bantuk hnachet bantuk i an chawnh le dehcawh phun bantuk i a chawnmi zong khi an um ve. Kan nu atu bantuk in van si tikah hin cozah lei in siseh cun pumpak lei zung khuatkhat zong siseh bawmhnak na he na pe an pe tawn maw? Cozah lei hin in atu tiang ah hin cun kai palh sual hnga ma. Cozah lei hin in bawmhnak kan hmu bal lo. I matan suan tu nih hin an kan bawmh. Matan suan nih cun hi ṭiangṭhunh tete zong hi an pek. Makha khan in mah hrimhrim hi sam an um ko hi an ra zoh an ra veh. Makha khan bei bantuk zong eidin bantuk facang chiti hei ti bantuk lakphak hei ti bantuk zong kha matan suan cun in kan pek. Tangka zong nikum bawmhnak zong kha thong 30 in kan pek. Tukum hi cu kan hmu lo. Makha kha si i kha ti lo kha cu ka thei lo cun private tete cun in ramdang i ummi chungkhat bantuk tete zong nih khin in Christmas kum thar lai ti bantuk ah cun an kan kuatmi khi tampi. Ka nu na lawm ah te kha si ko tampi kha si lo. Oh, si kan i lawm tuk ka fale. A pakhatnak bik ah nangmah na min le cun na kum le nan chungkhar kong te khi tawi te khin van kan chim ta law. Keimah mi cu Ram Lian Hu a si. Kan innchungkhar ka hei ka pa le tamah ruat a kum nih le a upa tuk cang i keimah an fapa ngeihchun ka si i a kan zohtu dingah an timi ti ka i tuah i amah amah tu nih an ka zoh lei i Pathian nih ngandamnak a pek hna i mi ti an ka cang ka pa cang a kum cova tuk nain a tel cang a tel lo cang a ṭuan lengmang a si ko i cucaah cun keimah zong hi tam cu ka dawt tuk cang ko. Si. Na kum dah tu kum zeizat dah na si? Kum 30 le kum 7 i kum 30 le kum 7 ka si cang. Oh, eh, eh, eh. Sianginn dah na rak kai bal maw? Kai bal. Tang zeizat tiang na rak kai? Mongzo ah sivuai tak ka tuk rak kai hi. Motor nih a kan pasal mi ti hin kai tawn ah si. Asicun atu bantuk in hi bantuk in na van um tikah hin mu na chungkhar na chungkhat na chungkhar nih hin zei bantuk in dah zei bantuk hin dah na hmuh ning si? Zeitin hmanh nih an ka hmu lo. An ka daw tuk ko. Pawngkam minung nih tah zeitindah an i zoh ning si? Pawngkam minung nih an ka zaangfah tuk i An ka pekmi zong a tampi an ka zoh ah an ngaih a chia lengmang ṭheo tawn. Atu mah cu bantuk in an i chawnhbiak tikah khin maw mah ti na chawnhbiakmi chungah khin na philh khawh lomi khi zei bantuk tal um maw? Ṭhatnak lei si zongah chiatnak lei kap si zongah khin. Rak dam lo cun tiah an ka ti. Keimah nih cun bia cu ka hngal lo. Nangmah sining in khin atu bantuk innchungkhar le pawngkam minung nih an i chawnhbiak ning khi zeitindah nangmah nih khin na khansa zeitindah na ruah? A ruah ka hngal zeiti kha kha sak hngal a rak dam ning la tam timi cu ka duh tuk i cang ko. Asicun atu hi ta nang keimah pumpak tein ka dir kho ko lai timi khi zumhnak in na ngei maw? Bianabia ah chungkhar hna khi um hna hlah selaw keimah tein ka ṭhu dir kho ko lai ti khi ta zumhnak in na ngei maw? Ka ngei thang lo. Keimah te cun ka ui kho lo tikah ko ka tha a thar tuk tikah hin zei ka um kho lo tiah ka ti lo. Asicun a hlan nak in khin atu ah hin a hlan le tu hi tu karlak ah hin atu bantuk in midang nih an chawnhbiak ning hi aa dang deuh maw aa thleng deuh maw a hlan le tu sining ah hin? A hlan ahcun midang te si ahcun an ka chanh ahcun ngakchia deuh zong nih khin ṭha deuh an ka chanh. Atu hi tikom cu ngakchia zong nih an ka nek ti i zeiti bang an ka chanh. Na ngakchiat lio ah hin zei bantuk khi dah si na rak duh bik na chunmang khi zeidah rak si? Na rak zawt hlan i na rak dam lio ah hin zei bantuk khi dah si na rak duh bik mi khi si? Na ji manchiat khi. Zei bantuk rak sining timi cu a ka ngei tang lo. Asicun pawngkam minung siseh, cun na chungkhar sinah siseh, atu bantukin an na chawnhbiak ning kong ah khin zeidah chim na duhmi um maw? A um thang lo. Cun kal tuk zong. Keimah te khan ka dir khawh lai cu kaa zum lo na ti i dir hei dir kho ding dirhmun khi si law dir khawhnak ding hi zei bantuk dah ka tuahpiak hna seh timi khi na duhmi na lungthli tum um maw? Ka lungthli tum deuh tuk ka dawm ve ang ta cak ka dir kho lai timi ka kal kho lai timi ka a um lo. Mah mah te kha si ko. Mah te kha si ko. I kan nu zaangfah tein nanmah kha ka pa ma seh nangmah dak zaangfah tein van in hal ta hna kan duh i. Cun a si khawh chung tein inn chungah um ding, a leng kan chuah tik zongah mask i ṭet ding, mibu hrial ding, cun pakhat le pakhat kan i chawnhbiak tik zongah kut tlaih lo ding, cun thil kan cawk tik zongah khan peruk hlat in um ding, a leng in kan rak ṭin tik zongah kan kut thiang tein i ṭawl ṭhan ding. Tutan Hakha Net kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ni hlawn sung ka si. Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang kai semnak sunghno ka nu run inn te kha hmun ko cheu lai khuazung mual rawn le. dawt.